Stare chałupy i śluz z werkami. Wiecie, kiedy tak wspomna dawne lata, to człowiek ani się obejrzał, kiedy już ci było powieśnie. Całkiem nie tak samo ci ćmawo samuno na Śląsku we Chorzowie, to najbardziej w Europie, w Europie. Kiedy azoty, hajduki, kościuszko, cybatory, kopcili cię jak stodiosku. Wyglądało ci to tak, i że luft to był taki masny, i że szłoby go kroć, choby magi wyrfle, choby koble, srogenike, granicioki i na eksport posywać. Teroski żaden werg już nie kopci, stracili się te welgachne kominy we kościusze, no i przodzi 3, ani skorzy jeszcze 4, a za azotów to się jakieś ich spółki porobiły, a od hajduk też już ten smród benzolowy i insze świństwa kunom nie locą. Moja staro to mo bali taką uciecha i że nie musi 2 razy do dnia kurzu, żeby fyja i fensterberta ścierać, a i moje hymny nie targają się już po 3 praniu, chobym nie wiem jakie pulwry w ten czas w telewizji reklamowali. Łamża się tak po tych naszych pniokach, karmi się wnet ukręcił od tego oglądania się za frelkoma. Te nasze dziążki się coroski barzy seblikają, co już sam wspominał. Nożyska dugaśne jak sztachety pokazują, a po tymi swoimi klajdami to bali już i cycynhandrów nigdy nie noszą. Bieda się musiał ćmawe bryle prawić, bo tak ci jest po łocach pierę, jak nie przymierzając blik ze żadła. No ale nie wszystko ci jest takie gryfne. Te roski dopiero widać jak te nasze drogi są dziurawe i puklate i blank do niczego. Poprawdzie to ci tam te nasze brykeciorze coś ich sztyc jednym cięgiem łotają, heftują, ale jak wiecie u nas to na nic nie ma betku, chocia bali Europa mocka ich sam numdowo. No i baszy to mi żołtych chałupów we Chorzowie drugim, kiedy wnet mogą za zabytki robić, a indzi już robią, a je te roski bulą jak zbulili te na Kalidę, kiedy jeszcze pamiętali pierwsze lata Königshity, bo te chałupy mieli bez 200 lat. To jedne, a szołek się takiej ulicą listopada, to by tam jeszcze o tym 11 pamiętał. Od szkoły Wysokokrajska to są krom takie chałupy, które jeszcze przed naszą Józefką postawili ze białej cegły. Na niektórych są przyfrostrowane roztomajte figurki, insze ozdoby, wysady, garniery. Co z tego, kiedy od spodku, a nikiej do pierwszego sztoku są próżne, nic to tam nie mieszko i no dzikie koty i byle jakie lumpy i hahary. Chałupy gniją od spodku, a jeszcze mało wiele, a i ten rest blank się łozburzy, łobali. Chciałem tego naszego fachury od zabytków, architekta miejskiego przykludzi do tej dzielnicy, ale coś mi się wydało, co i on i tak wiele nie może, bo tych betków nie ma. No ale i trochę dobrego też się u nas już zbajslowało. Od porolot we blokach cięgiem wypijało frupy, szambo, zalewało całkę piwnicę. Żaden nie mógł tam kapusty trzymać, kartofli czy kompotów na zima, bo wszystko do imentu zaśmierdło. I tak jakoś ich na wiosnę 10 lat temu nazad przyjechali takie istne, wywalili ruły, guliki, piosek i jakie tam pieruństwa, no i napoczli kopać. Dość gryfnie im to szło, ani mi się nie spodzieli, kiedy na podzim byli za tą robotą fertig. Już ze 4 lata temu nazad nasze chałupy, te już net 70 lat mieszką, łogacili i zbajstlowali hajcungi. No ale jak to ludziska, jest im całki smród ze piwnicy w niewylot, a już ci wynokiali i że muszą bez te przykopy skoka, jak idą po hasie, czy po piwo dla starego. Wszystkim jeszcze nikt to nie dogodził. Są za to fajniste cesty drogi na naszym placu. Kiejby no te buksy od tych sąsiadów, wiecie, tych Ślązoków ze Kielc, całkiem tego nie rozebrali, co te nasze fachowce robią. Tak się jakieś gawców, jak pora takich szpików bez pora minut, ospiżyli wszystko, co te robole bez całki dzień zrobili. I wiecie, że jak jeden taki chłopik z okna sponiewierał, to ojciec takiego gizda wnet by mu po pysku wyszczylał, bo przeca dziecka mogą teraz robić, co im się żywnie podoba i co by nie mieli ciężkiego dzieciństwa. No ale są takie soronie i u nas, wiecie przeca, nie? Ojgień z pnioku.